Atu zong Bawipa zaangfahnak thawng ka rak chuak kho ṭhan. Ka pa le Bawipa Jesuh le Thiang Thlarau umpinak thawng si timi te van chim ta van duh. Cun hi online in Bawipa bia rak ngai tawntu hna nan cung zongah Bawipa zaangfahnak khuaruahhar cu nan cung cio ah phan ko seh. A ngai te lai ding vialte hna ca zongah Bawipa zaangfahnak khuaruahhar cu nan cung cio ah phan ko seh timi te kha van chim ta van duh. Tuten zong Bawipa na kan zaangfah, khuaruahhar in a kan zaangfah i Lai miphun, Chin miphun hna zei bantuk minung dah kan si, zeitindah thu a dirmi kan si timi Bawipa nih tuten zong Bawipa nih a chawnhmi cu khuaruahhar si. Cucaah cun Bawipa nih a chawnhmi hi kan khua le kan ram, ramchung ramleng vialte hna, Khrihfabu, pastor hruaitu hna, evangelist hna, mipi kan ṭhut kan dir ning, khua le ram hruaitu hna, khua le ram zeitindah kan ṭhut kan dir timi hna, zei bantuk minung dah kan si timi hna hi tutan Bawipa nih a ka chawnhmi Efesa a ngan pahnih chung Bawipa nih a ka chawnh i cucu Bawipa nih a ka chawnhmi ahcun zeidah hung si ti si ahcun cu tlangtar in tlangtar in kan hnu zarh zarh nolh ai thawk ah khan Bawipa nih ka lungthin chungah a chiahpiakmi cu zeidah si ti si ahcun Pastor James Van Neih Lian hi zei bantuk minung dah a si timi tlangtar in amah min hmang in tlangtar in chim ding kha ka lungthin chungah van chia i cu tikah cun Bawipa a si ahcun zeitindah ka chim lai? Zeitindah kan ṭhut kan dir ning? Lai miphun chim phun hna ramchung ramleng um vialte hna hi zeitindah ka chimh hna lai tiah cucu ka chimh. Cun nangmah nih ka cawnpiak hna law Pastor James Van Neih Lian hmang in chim ding rel ding cu nangmah nih ka cawnpiak hna law cuticun Lai miphun Chin miphun hna cu ka chimh hna lai tiah khan cucu kan hnu zarh hmasa ah khan cucu a ka chiahpiak i ka chimh i Bawipa ka chimh i Bawipa nih a van ka pek cawlhmi Bible Efesa ngan pahnih a hme pakhat in paruk chung kha Bawipa nih a van ka pek colh. Cu a van ka pekmi cu ka rak rel colh lai i Lai miphun, Chin miphun hna, ramchung ramleng vialte hna, Khrihfabu pastor hruaitu hna, mipi evangelist, kan khua le kan ram, ramchung ramleng vialte hna, ṭha tein a hramthawk in a donghnak tiang te kha rak ngaihpiak u timi te kha van i chimh hna ka van duh. Cucu zei ruang dah forh zong kan duh hna ti si ahcun kan duh ning hoih in a chim lomi hi cu kan duh ning hoih a chim lo paoh kha cu ngaih zong kan huam lo. Cucaah cun cucu minung sining te si. Minung sining cu kan duh ning hoih i a chimmi lawng kha ngaih kan duh. Cucaah cun tutan hi minung lei si lo caah hin kan forh hna. A hramthawk tein a donghnak tiang te hi ngai ko u timi hi vea thazaang zong kan pek hna, a forh zong kan forh hna. A ruang cu minung kan sining nih cun kan duh lomi kan chim paoh cu tlawmpal kan ngaih cu kan ngai duh lo. A dongh tiang ngaih kan huam lo. Cucu minung sining kei zong ka si ve ko. Bawipa duh lo ning in bia an chim si ahcun zeidah an chim timi ka theih hnu ahcun ngaih ka duh hna lo. A dongh tiang ngaih kha a har tuk cang. Zei ruang kan ti si ahcun Bawipa duh ning i an chim lo si ahcun cucu ngaih a har tuk, ngaih a har tuk. Fiang pup fiang pup in Bawipa duh lo ning in mi zong an cawnpiak tik hin ngaih har tuk. Cucu caah cun atu cu Bawipa sin in a rami si caah Bawipa nih a kan chimtermi Bawipa duhnak a si caah hin a hramthawk tein a donghnak tiang te hi ngeih khawh i zuam hna usih timi te hi thazaang zong kan pek hna i forh a forh zong kan forh hna. Hi te hi van chim ta ka van duh. Cucu ka rak rel colh lai. Hi Efesa a ngan pahnih a hme pakhat paruk chung hi kan fian khawhnak ding te khan kan van lakmi si. A ke caan kha a chim zia le rel zia te kha kan van thiam lo caah khan te caan kha a lak tuk. I chim zia le rel zia a thiammi nan ca cun minute panga pahra te khin a dih zong nan dih khawh ko hnga. Minute 50 60 kan chimmi zong nan dih khawh ko hnga. Asinain chim zia le rel zia te kan thiam lo. Cu tikah chim zia le rel zia a thiam lomi te hna kha Bawipa nih a van kan auh, Bawipa nih a van kan chimter tikah cun biatak tein kan i zuam ve ko. Kan i zuam khawh chung kan i zuam i cucu a si khawh chung in chim zong kan i zuam, a tawi khawh chung chim zong kan i zuam ve ko timi kha rak ka theihpiak ve law timi te kha van i cah ta hna ka van duh. Cucaah cun kha chung kha kan rak chim ko hna lai. Bawipa nih a kan chawnhmi, Bawipa nih a kan pekmi Baibal kha a kan chawnhmi, a kan pekmi kha a si khawh chung ka rak i zuam lai. Cucu Thiang Thlarau nih a kan bawmh lai i Thiang Thlarau sawm bu tein ngai hna usih law Thiang Thlarau nih cun a kan zaangfah cio ko lai timi kha van chim, van chim ta ka van duh. Efesa a ngan pahnih a hme pakhat paruk chung thihnak in nunnak thihnak in nunnak ah timi kha si lai i cucu thihnak in nunnak ah timi kha a si a tlangtar ah mu cucu kan van rel colh lai. Hlan ah cun ti nawl nan ngeih lo ruang le ti nan sual ruangah thlarau lei in nan rak thi timi kha Paul nih a cawnpiak hna, a kan chimh, a kan cawnpiak. Cu lio ah cun ti vawlei cung phunglam ṭhalo kha nan rak zul tiah a kan ti. Van le vawlei kar i a ummi thlarau ṭhawnnak uktu nawl kha nan rak zul tiah a kan ti. Cucu Paul nih a kan cawnpiakmi, a cawnpiakmi hna. Cucu Bawipa nih a van ka chawnh i a ka pekmi, Efesa hmang in a bia in a ka chawnhmi cucu hong si. Cu thlarau nih cun ti Pathian nawl a ngai lomi kha ti atu cu a uk hna timi hi si. A uk hna. Cun a ti rihmi cu a ngaingai ti ahcun ti kan dihlak hin ti anmah bantuk cu kan rak si i a ti. Kan i chuahkehpimi kan pum saduhnak zulh khan ti khua kan rak sa i ti kan pum le kan lungthin duhnak he aa tlakmi paoh kha ti kan rak tuah tiah ti. Paul zong nih khan a ti ve. A ti. Midang cio bantukin kannih zong Pathian thinhunnak ing ding kan rak si, a ti. Sihmanhsehlaw Pathian nih a ti, a kan zaangfahnak cu ti a tam tuk i ti a kan dawtnak cu ti a ngan tuk hringhran caah a ti. A nawl kan ngaih lo ruang i thlarau lei in kan thih ko lio ah khan a ti. Khrih sin ah cun ti a kan nunter timi kha a cawnpiak hna i a kan cawnpiak. Tuak hmanh u, thi ding kan si ko tiah ti ka van relmi kha mu. Thi ding kan si ko nain thlarau lei a thimi kan si i sinain Bawipa zaangfahnak a ngan tuk a tam tuk hringhran caah kha zeitin a nawl kan ngaih lo ruang i ti thlarau lei in kan thih ko lio ah khan ti Khrih sinah cun a kan nunter timi kha kan hmuh a kan cawnpiak. Khamh nan sinak cu ti Pathian vel thawng in a si. Khrih Jesuh he kan i pehtlaihnak thawng in ti vancung khua i ummi vancung khua i amah sin i uktu si ve ding ah si ding ah uktu si, si ve ding ah amah he cun a kan thawhter timi kha a kan cawnpiakmi a hung si. Hika zawn te hin Paul nih a timi cu Paul kha Bawipa Jesuh a zumh a zumh hlan i ai thlen hlan i a nunning zong kha chimh ve hna. Hlan lio cu hi bantuk hin thlarau lei kan thi cuticun si Bawipa Jesuh a rak ra i cuticun Pathian nih a kan dawt tuk caah a ngan tuk caah hin a fapa ngeihchun te kha kan caah van pek i cuticun a kan luatter cu chung cu a kan khamh e Pathian vel thawng in a kan khamh e timi kha a van chim. Cu a kan khamh e timi kha a van chim tikah cun cu a khamhmi Jesuh a zummi cu amah he pehtlaih ding kha cang. Amah he aa pehtlaimi si awkah khan a kan khamhmi si. Amah bia ngai dingah, amah nawl ngai dingah, a thlarau hruai ning in Thiang Thlarau lamhruainak zul dingah khan a kan khamhmi si timi kha Paul nih khan rak chim a rak chim i cucu hlan ahcun ti vancung khua ummi te vancung khua i ummi thlarau ṭhawnnak uktu nawl kha nan rak zul tiah ti. Cu thlarau nih cun ti nih cun ti Pathian nawl a ngai lomi kha atu cu a uk hna tiah timi hi Bawipa na ka chawnhmi cu cu. Cucu nan van theih khawhnak dingah cucaah cun Bawipa nih a kan khamh kan ti ko na tein Bawipa nih a kan luatter cang. Jesuh a rak ra i a fapa ngeihchun te a kan pek. Kan sualnak vialte a kan ngaihthiam i Paul nih cun timi cu a kan nunter ṭhan, a thihnak a nunnak khan a kan nunter ṭhan ee, a kan zaangfah ee, Bawipa na kan zaangfah ee, hi kan sualnak vialte ha kan ngaihthiam ee tiah a ti. Asinatein Bawipa nih ziah zeiruang dah hi Efesa ka chawnh ti si ahcun nan van theih colh khawhnak ding ahcun nan fiang rih na lai lo nak khan hika zawn te van langhter tak duh cu Bawipa nih zeiruang dah ka chawnh ti si ahcun Bawipa nih kan khamh hna na tein ee ti an ka zum lo. Zohhmanh an ka zumh lo zumh lo zohhmanh ka bian ngai lo ee tiah ti cu hi Paul nih a chimmi khi zohhmanh u hlan ah cun ti nawl nan ngai lo ruang le ti nan sual ruangah thlarau lei in nan rak thi ti cu lio ah cun ti vawlei cung phunglam ṭhalo kha nan rak zul tiah ti hna. Van le vawlei kar i a ummi thlarau ṭhawnnak uktu nawl kha nan rak zul tiah ti. Nan rak zul te. Cucu kan khamh hna timi thawngṭha an chim nain hihi an ka zum lo. An zulh ṭhiamṭhiam ti. An zulh ṭhiamṭhiam ti. Cu thlarau nih cun ti atu i nihin ah Lai miphun Chin miphun hna Khrihfabu pastor hruaitu hna mipi evangelist kan khua le kan ram hruaitu upa te hruaitu hna te hi ka fim ka thiam Reverend Doctor ai bunh riangmang Pathian bia chim hna ka fim ka thiam timi hna hi cu thlarau nih cun atu hi uk hna e timi a ka chawnh caah cucu a ka chimh caah hah tuah hmanh u cucu nihin ah kan kaan cun Jesuh zummi kan si kan ti nain kan zumh kan ti nain kan zum lo timi a langhnak hi hi Bawipa nih ka chawnh ṭhan cu Lai miphun Chin miphun hna Khrihfabu pastor hruaitu hna mipi kan ṭhut kan dir ning evangelist tiang zong cucu nihin ah cu thlarau nih cun a uk hna ee tiah ti cung kha cucu ka van theihter ta hnga nan lung a hung fian deuh rih lai lo ca khan kan van rel thliahmah deuh rih hna lai bantuk kha zoh hmanh u law hika zawn te hin cu thlarau uktu nawl kha nan rak zul cu thlarau nih cun ti Pathian nawl a ngai lomi kha ti atu cu a uk hna a ngaingai ti ahcun kha kan dihlak hin ti anmah bantuk cu kan rak si i ti kan i chuahkehpimi kan pum saduhnak zulh khan ti khua kan rak sa i kan pum le kan lungthin duhnak he aa tlakmi paoh kha ti kan rak tuah tiah ti Paul nih ti hihi ai thleng rih lomi ti Bawipa nih khamhnak Bawipa nih khamhnak lungthin dihlak i ti a cohlangmi a zummi a zum rih lomi tinak a cohlang rih lomi a zum rih lomi ka lawng a fawinak ca kan sining te ka chim si ahcun Bible ca hi kan sining tein ka langhter lengmang i nan duh lo cu mu nihin ah cu evangelist hna nan sining Bible in an chim duh lo Khrihfabu chung an luh ah cucu rak thei pau cucaah nan sining te hi ka van chim kan sining te ka van chim ahcun nan celh nan celh lo nan cohlang kho lo nan duh lo cohlan nan duh lo zumh nan duh lo Bawipa bia Bawipa nih thlah piakmi nan cohlang duh lo ka hi a timi cu kan pum le ti kan lungthin duhnak he aa tlak mi paoh kha ti kan rak tuah tiah ti kha tuah hmanh u tuah hmanh u kan rak tuah ti asinain Bawipa zaangfah a ngan tuk i kha chung khan a kan luatter i zei ruang thla kan tuah piak timi nan van theih ṭhan lai cucu nihin ah cun Bawipa nih ka chawnhmi cu zoh hmanh Bawipa nih a kan luatter Bawipa nih a kan pekmi fapa ngeihchun te kan pekmi a chuahcam thla kan phan tiah kan timi cun a rak ra i a rak ra i zeidah si thihnak a rak in a tho ṭhan kan timi kan zumh kan ti nain kan zumh lonak a langhtertu hi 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 Bawipa nih thlarau lei in kan thih lio i a kan luatter rih lomi a kan luatter rih lomi Paul nih a chimmi kan lungthin duh ning in kan nunmi kha kan pumsa duhnak kan nunmi kha nihin ah kan nun cuahmah mi si kha tuah hmanh u cucu nih cun a langhter cu kan Bawipa Jesuh Khrih kan siangpahrang hi kan cohlan lo ning le kan zumh rih lo ning a langhtertu hmelchunhnak Bawipa nih a chawnhmi si cu kha tuah hmanh u cu luattermi nih cun Paul nih ti kha amah hi a kan nunter ee tiah ti cu a kan zaangfah tuk i zeitin Jesuh he kan i pehtlaihnak thawng in ti vancung khua i amah sin i uktu si ve uktu si ve ding ah amah he cun a kan thawhter tiah a ti bak kha a ti bak. Cucaah cun cucu zei ruang ah dah nan van theih khawh deuhnak ning cang ah cun zei ruang dah kan tuahpiak timi nan van theih khawhnak ding ahcun zoh hmanh u. Bawipa nih chim ding a van ka pekmi Rom ngan pariat chung a hme pakhat pakua chung kha ka van i chimh ṭhan hna lai. Nan fiang tuk cang lai. Cu pahnih ahcun Bawipa nih a chawnhmi, Bawipa nih a chimmi kha nan van fiang tuk cang lai. Thlarau nun, thlarau nun timi khan a hong si lai tlangtar ah. Cu tlangtar ahcun thlarau nun si i Pathian nih hihi zeicahdah a tuah ti ahcun ti zoh hmanh u. Zeicahdah a tuah ti ahcun a tawinak maw a sau tuk lai ca khan te a tawinak kan lak mi maw. Efesa chungah cun a kan zaangfah tuk i a kan khamh ti. Hika hin cun Rom ah cun zeicahdah Pathian nih hihi zeicahdah a tuah ti ahcun ti kha a kan luatter ti, a kan luatter, a kan luatter i amah he pehtlai in te a nungmi kan si cang e timi kha a van kan chimh i Pathian nih hihi zeicahdah a tuah ti ahcun ti minung kan sining zulh in si loin ti thlarau hruainak zulh in a nungmi si dingah a kan tuahpiak a kan ti timi kha Paul nih a cawnpiak hna i a kan cawnpiakmi si. Ha tuak hmanh u maw? Thlarau hruai ning in nung dingah Bawipa nih a kan luattermi, a kan khamhmi kan si cu, a kan khamhmi. Cucu pei thlarau hruai ning in a nungmi cu Bawipa a cohlang a zummi hna an si tinak cu. Thlarau hruai ning a zulmi cu cucu Pathian thlarau a neimi hna cu kha cucu nan van theih chin lengmang cang ti, nan van theih chin lengmang cang. Cucaah cun ka hin zoh hmanh u, zoh hmanh u, kan van peh ṭhan ti la. Thlarau nun zoh hmanh u. Lai miphun, Chin miphun hna, Khrihfabu pastor hruaitu hna, mipi ramchung ramleng a ummi hna, hika zawn te mu hruaitu hna le mipi, Bawipa nih a ka chawnhmi cu ṭha tein ruat hmanh law hika chung i a van ka pekmi cu van le vawlei kar i a ummi thlarau ṭhawnnak, thlarau ṭhawnnak uktu nawl kha an ngai i ti an zule timi kha nihin ah Lai miphun Chin phun hna Bawipa nih a ka chawnhmi a ka pekmi si. Cu thlarau nih cun ti zoh hmanh u, a tuah Lai miphun Chin miphun hna, Khrihfabu pastor hruaitu hna, mipi evangelist kan mifim thiam hna, Reverend Dak Thai butmi Pathian bia chim cuahmah mi hi atu i a chim cuahmah mi hna hi hi hna hi a uk hna e tiah ka ti cu kha tuah hmanh u maw? Nan van zum kho maw? Nan tlai kho maw? Ruat hmanh u, ruat hmanh u. Kha tuah hmanh u. An nunning khi van zoh u law nan hngalthiam hna maw? Bawipa nih a chawnhmi cu van le vawlei kar i a ummi thlarau ṭhawnnak uktu nawl kha an ngai i an zulh. Cu thlarau nih cun a uk hna tiah ka chim. Cun Lai miphun, Chin miphun hna kan a kan uk ko lo maw timi nan hngalh khawhnak maw? A kan uk ko lo maw? Thihnak nih a kan uk ko lo maw timi hi nan van theih khawh i ti nunnak lam a zulmi, nunnak nih ukmi kan si khawhnak nan van hngalh khawhnak dingah ka van peh rih lai maw? Ka van peh rih lai. Zong hmanh u, zong hmanh u. Kan si khawhnak dingah ka van peh rih lai. Rom a ngan pariat a hme pakhat in pakua chung kha a hung si ko i zoh hmanh u. An minung sining nih tuah u a ti hna ning paoh in ti a nungmi cu cu nih cun uk hna ti bak si cu. A tawinak ka van chim cu tu cu nih cun uk hna, cu nih cun ti, cu nih cun a uk hna tiah ti. A phichuak cu zeiti? A phichuak cu thihnak a si ti bak cu. Cucu va zoh hmanh u. Bawipa nih a kan cawnpiakmi va zoh hmanh u law ka van chim te va zoh hmanh u. Thihnak a si ti, a phichuak cu thihnak. Pathian ral a si, Pathian nawl a zul kho lo, a zulh nih a zul kho lo ti. Mah cucun zeiti rih? Pathian kha an lawmhter kho lo tiah ti. Ha tuak hmanh u. Pathian kha an lawmhter kho lo. Pathian thlarau a ngei lomi an si timi kha nan rak hmuh lai. Khrih ta an si lo. Tuak hmanh u. Khrih ta an si lo a kan ti bak cu. Tuak hmanh u. Pathian thlarau nei lomi cu Khrih ta an si lo. Mah kan minung sining, kan minung sining nih tuah u a ti hna ning paoh i a tuahmi a nungmi cu ti cu kha nihin ah Lai miphun, Chin miphun hna hi nihin ni tiang hi cu nih cucu kan tuahmi cu kan minung sining duhning lawng te a tuah a nungmi. Hai sa chung a Bawipa na ka chawnh ning kan chuahkehpi ni kan pumsa duh ning kan lungthin he ai tlak ning kan tuah hna pawl nih timi kha cucu an tuah e tiah ka ti cu mu. Atu sa ṭhan rih hi zoh hmanh u. An minung sining nih tuah u a ti hna ning i paoh in a nungmi cu ti cu nih cun a uk hna ti. A phichuak cu thihnak a si, Pathian ral a si, Pathian nawl a zul kho lo, a zul a zul kho lo, Pathian kha an lawmhter kho lo, Pathian thlarau a nei lomi an si. Cun Khrih ta an si lo timi nan hmuh lai. Cucu Bawipa nih a chawnhmi mu. Cucaah cun nunnak lam na zulh khawhnak dingah hihi Bawipa nih kan chimtermi si mu. Nai ṭhialnak dingah thihnak chung na um ko. Thihnak chung nunnak chung na luh khawhnak dingah nunnak lam i na kal thiamnak dingah cucu Bawipa nih a kan chimtermi si mu. Cucu thihnak chung kum lo na ti si cun nangmah le nangmah nai hlen si ahcun cucu na thi ko la. Thihnak chungah ummi na si. Thlarau lei a thimi tinak thlarau lei in thih liopi cu tu hi thlarau lei in nan thih cuahmah lio si. Cucaah cun thlarau nun kha nan van hngalh khawhnak ding ah maw hikan Pathian nan lawmhter khawh lo ning hi khuaruahhar bak si. Khuaruahhar bak si. Pathian nan lawmhter kho lo e ti. Nan lawmhtermi hi nan thei lo le si ko. Nihin ah cun vawlei lawng te kha nan lawmhter. Nan pep hnga maw? Zoh hmanh u, vawlei fimcawnnak le vawlei thilti khawhnak lei paoh ah khan cun zeidah si? Nan hmurka nih khan vawlei lawng te, vawlei nih a duhmi, vawlei nih a lawmhmi thil lawng te kha lawmhnak nan tuah khawh cu, nan lawmhter cu. Bawipa lei ah lawmhtermi te a um lo cu, a um lo kha cucu nan van theih khawh thliahmah nak ding ah mu. Kha tuak hmanh u law Bawipa ta an si lo ti. Bawipa nih a chawnhmi cu Lai miphun, Chin phun hna hi zoh hmanh u. An cucu zeidah si an zulhmi cu Khrihfabu pastor hruaitu hna le ti mipi thlarau lei in nun nan duh ahcun ti Khrihfabu phungphai nan nunning hi ti hlaw hna u law kha zoh hmanh u. Thlarau nun cu nan duh maw? Thlarau lei in a thimi nan si. Bawipa na ka chawnhmi hi rak ngai hmanh u, rak ngai u. Thlarau lei in a thimi an si ca hin thlarau lei in nun an duh maw? Thlarau nunnak lam cu chim hna law ti. Cucaah cun rak ngai law thlarau lei in nun nan duh a si ahcun Khrihfabu phungphai nan nunning hi ti hlaw hna u, hlaw hna u. Kha hlaw hna u law ti Thiang Thlarau nih nunnak lam ah an hruai khawh hna lai timi hi Bawipa nih a kan chimtermi si hi mu. Cucu ṭha tein ruat hmanh u. Kha tuah hmanh u. Hi phungphai hi nan hrawh lo si cun Thiang Thlarau nih an hruai kho hrim hna lo. An hruai kho hrim hna lo. Cucaah cun nunnak lam ah Thiang Thlarau nih an hruai kho bak hna lo. Cucaah cun cucu nan van theih khawhnak ding ahcun zeidah si ti si ahcun an hruai kho hrim hna la lo timi zoh hmanh u. Thlarau nih cun ti Thlarau nih a chimh hna ning in a nungmi cu ti Thlarau nih a duhmi nih khan ti an lungthin cu a uk hna tiah ti. Nan lungthin cu Thlarau nih a uk ahcun ti a phichuak cu nunnak le daihnak a si a kan ti bak cu kha. Rom a ngan pariat chung a hme pakhan pakua chungah khan mu tuak hmanh u. Cucaah cun cu Thlarau nih chimh ning in nung ding ahcun cu Thiang Thlarau nih cun uknak ding ahcun nihin ah Khrihfabu phung le phai vialte pastor hruaitu in mipi in evangelist in zoh he evangelist zong an um cu. An kal tawnmi an phungphai, an kal tawn ning, an si lo ning, a hmaan lo ning an kal ding. Khrihfabu na sining he kal lo ning vialte khi an hrawh dih hau, an hrawh dih hau. Cu nan hrawh lo si Thiang Thlarau nih hruai kho hna lo ti cu. Cucaah cun Thiang Thlarau nih nunnak lam ah an hruai kho hna lo. Hruai nan duh maw? Nunnak chung luh nan duh maw? Nunnak lam i Thiang Thlarau nih hruai na duh si ahcun Thiang Thlarau nih an chimhmi zulh zulh ding kha na duh si ahcun pakhatnak um, pakhatnak um, tuah ding pakhatnak um. Cucu tuah ding cu Thiang Thlarau nih a kan cawnpiak bal lo tiah khan kan mifim thiam nih an cawnpiak hoi hna lai. Cu tuah ding timi cu Khrihfabu phungphai vialte hi nan hrawh dih ha, nan hlawt bak ha. Nan phungphai vialte hi Thiang Thlarau lamhruainak ma nan ruah? Nanmah minung duhnak, minung duhnak i chuakmi lawngte tuahmi. Hitin ṭha lai, hitin si lai, democracy in kal minung tam deuh duhnak kal anih sala anih nih khin minung a hruai hna lai. Ha, anih nih khin vawlei lei a hruai khawh hna lai. Kha tuah hmanh u. Thlarau lei an thih khawhnak dingah kha rian hehchet a ṭuan khawh lai. Cu pei nan ṭuan ko cu. Democracy nan kal ko te Khrihfabu hi. Cu phungphai nan hrawh lo si ahcun cucu nunnak chung lam cu an cawnpiak bal hna. Zoh hmanh u, Bawipa ka duh a daw a timi hna zong Khrihfabu chung a ummi hi phungphai chung ummi hi Bawipa nih an hruai kho ni man hna lo. Thiang Thlarau nih an hruai kho hna lo. An hruai kho hna lo. Bawipa nih an tuahpiakmi hna an um lai nain Thiang Thlarau nih an hruai kho hna lai lo. Thiang Thlarau nih an chawnhmi hna hi ngakchia bantuk a si lai. Ngakchia bantuk si lai. Cucu an fial rih lo tinak, cawnpiaktu si ding an fial rih lo tinak, an hruai rih hna lo tinak, cawnpiaktu ding ah hin cawnpiak hna law timi thlahmi si rih lo tinak, Khrihfabu hna tu nih cucu an duhmi tu khi an i lakmi hna tu khi si. An i sawmmi hna tu kha cu an si lo ning chim dingah khakha kan rak chim lengmang cang ko i te khakha rak theithiam law cucu Bawipa nih a chawnhmi cu kan van funtom cang lai. Pastor Zem Van Neih Lian hi zei bantuk minung dah a si timi tlangtar hi Bawipa nih hin tuten chiah ding tlangtar in chim ding a kan timi hi ka rak chim cang lai. Ṭha tein Lai miphun, Chin miphun hna ruat hmanh u. Nihin ah Bawipa nih a ka chawnhmi hi kan kong ah Khrihfabu pastor hruaitu hna, evangelist, khua le ram uktu hna, mipi ka fim ka thiam ai timi hna, Reverend Dr. But in Pathian bia chim cuahmah mi hna, minung zei thei lomi nih heh chat chimter mi, auter cuahmah mi vialte hna, Pathian bia he chat chim dingah na auh mi vialte hna, ṭha tein rak ka ruahpiak hmanh u. Bawipa nih a ka chawnhmi cu zeidah a chawnh ti si ahcun van le vawlei kar a ummi thlarau ṭhawnnak uktu nawl an ngai e tiah ti an zul e timi a ka chawnh si lo mei? Cun a pahnihnak cu zeidah si ti si ahcun cu thlarau nih cun nihin ah hin Lai miphun Chin phun hna ramchung ramleng vialte mah cun Khrihfabu pastor hruaitu mipi evangelist hruaitu hna mipi hihi a uk hna e timi a ka chawnh a ka chimhmi te a ka chimhmi cucu Zem Van Neih Lian hi Pastor Zem Van Neih Lian hi hi thlarau nih ukmi te hi thlarau nih a ukmi hna chuahtu dingah hin Bawipa nih a ukmi si cu Bawipa nih a kawhmi si cu Bawipa nih a thimmi pa si cu thah tuak hmanh u. Hi phungphai Khrihfabu phungphai vialte hrawktu dingah Bawipa nih a kawhmi si ve cu. Bawipa nih a auhmi si cu. Bawipa nih thimmi si. Amah nih chimnak cun prophet zong Bawipa nih a hmanmi si cu. Ha tuah hmanh u, tuah hmanh u. Cucaah cun Lai miphun, Chin miphun hna ruat hmanh u law kha kan i ruah cang hna lai, kan i ruah cang hna lai. Zoh hmanh u. Khrihfabu pastor hruaitu hna mipi Evangel pastor tuak hmanh u, ruat hmanh u, khua le ram ruat hmanh u. Pastor James Van Neih Lian hi kan khua le kan ram thlarau ṭhawnnak ti van le vawlei kar ummi thlarau ṭhawnnak uktu nawl nan ngeihmi le cu thlarau nih an ukmi hna cu luatter dingah rian ṭuan cuahmah mi si. Bawipa sal, Bawipa sal kan ti lo, Bawipa fa ai thimmi Bawipa nih ai auhmi a rian ṭuantu dingah ai thimmi te pastor zong in prophet zong ti chih ko si. Cucu ai thimmi si cu. Cu rian a ṭuantu si cu. Kan caah rian a ṭuantu pa si cu. Amak tuk, amak tuk. Mino te le si fawn. Hihi kei nih cun thazaang ka pekmi si. Bawmtu ah hi James Van Neih Lian nih hin thawngṭha chim i cucu nihin ah khan nihin ah khan mah cucu an ka share ve i Facebook ah a chim i cucu Bawipa nih hin amah kong zong hi a rak ka chimter tawn. Thazaang ka petu si, bawmtu a si ee, amah lawng hi ka hmuhmi si ko ee tiah hin Bawipa ka chimh tawnmi si. Cucu amah nih thawngṭha chim i a timi cu cucu tuan deuh a rak chimmi cu pastor hi a ti. Pastor hi Bawipa nih a pek ti. Hi Bawipa nih a rak ka chawnhmi cu pastor hi hi phungphai chungah hin Bawipa nih a pe lo. Sinain amah duhnak a tlinter timi te hi cucu ka rak hngalhmi si i cu chung cun amah zong nih timi cu cu Khrihfabu chungah cun phungphai chungah um khawh si lo ee timi a chim bak ve. Cucu Bawipa nih a kan pekmi ai khat bak. Hi phungphai hrawh dih ding kha cucu Bawipa nih a pekmi si a thar tein but ding, a thar tein te a thar te rawhmi, a thar tein sakmi te kha kha dirh ding kha Bawipa nih pek. I cucu cu cucu nihin cu an rak ka kuat i ka ngaih tlawmpal ka ngai ka ngai thlu rih lo timi cu Bawipa na ka a ka chawnh e ti. Khrihfabu dirh ding ah ti kha tuah hmanh u, a thar tein bunh ding bak kha Bawipa nih auh a thim. Sinain nihin ah Lai miphun, Chin miphun hna sin hin chim ka duhmi um. Zei ruang dah Bawipa nih Pastor James Van Neih Lian hmang in tlang tar ding i chim ding hi a ka pek? Van le vawlei kar ukmi, van le vawlei kar ummi thlarau ṭhawnnak uktu nawl a ngaimi nan si caah, cu thlarau nih cu ukmi nan si caah hin cucu nan theih khawhnak dingah minung duhnak, minung sining kha nan zulh cuahmah, nan tuah cuahmah, nan tuah cuahmah. Bawipa nih luatter cangmi kha nan kaa nih a kan luatter nan ti nain nihin ah cucu luatter rih lo i thlarau lei a thimmi Paul nih a chimmi kha Bawipa nih a van ka chawnhmi cu, a van ka pekmi cu thlarau lei an thih lio i nunning kha a luat ti lomi nan sinak, nan kaa nih a luat i nan lungthin ah a luat lonak, cu an tuahmi vialte cu thlarau lei a thimi an sinak vialte kha nihin ah Lai miphun, Chin miphun hna Khrihfabu nan tuah cuahmah, nan zulh cuahmah, nan tuahmi nan lungthin duhning le si dah ṭha lai e ti hin si lai e timi minung tam deuh duhnak democracy kha tuah hmanh cu phungphai vialte cu a tam tuk. Cucaah cu cu kan chimmi te cu thlarau lei nun nan duh cun nan hlawt hau. Cu hnu lawngah Thiang Thlarau nih lam hruai hna lai. Thiang Thlarau nih nunnak lam ah an hruai khawh hna lai. An cawnpiak khawh hna lai. Nan hlawt lo ahcun rak kan chim ti zong a ngah lo, keimah chimnak ngah lo. Cucu nan hlawt bak hau. Cucu rian ṭuan ding ahcun James Van Neih Lian hi Bawipa nih thim pa si cu. Kan caah rian ṭuan cuahmah mi a fawinak cu Kawlram pi caah, a fawinak cun vawlei cung pi caah van ti ko si kha. Cucu Bawipa nih lungthin ruahnak on piak mi kha cu Khrihfabu a dirh tikah cun Bawipa nih dirh a ka fial e tiah a ti tikah cun an dirh lai, tlamtling lai, Bawipa sinah ka chimh colh. Bawipa thluachuah pe. Bawipa nih thluachuah pek lai i cu thluachuah pek lai i Bawipa nih lungthin ruahnak a on piakmi a on piakmi hna te kha a sin an kal lai, an sin an kal lai i a dir lai i Bawipa ṭhawnnak pi nih Pastor James Van Neih Lian he a umpi lai i cucu zeidah si van le vawlei kar i a ummi thlarau ṭhawnnak uktu nawl a ngaimi hna le cu thlarau nih a ukmi hna kha cucu zei ti lai cu i a tlaihmi hna kha damter luatter tu ding ah khan Bawipa nih a tuahpiak mi si. Cucu tlamtlinnak Bawipa nih pek lai. Mah cucun minung zong pek lai. Minung cu te minung cu kanmah duhning paoh in te amah kha va fuh selaw cucu Bawipa duhning selaw te Bawipa nih fialmi cu a thar tein te nung dingah a thar tein sersiam ding, bunh ding Khrihfabu timi cu Bawipa nih a chawnhmi pa nih khan Pastor James Van Neih Lian ah khan hruai bak kha, hruai bak kha. Cucu Laimi nihin nan kan pemh khawh lomi. Bawipa nih Khrihfabu kong a chim tikah khin a chim tikah khin a chimtertu pa kha uktu ah nan chia kho ni mam lo. Nan chiah khawh cun Joseph Joseph kha nan pemh tinak sang cu Joseph kha nan pemh tinak sang i thluachuah kan co tuk hnga. Sinatein nihin ah cun Joseph kha nihin ah nihin ah evangelist zong nih tam tuk nan chim, an pemh lo mi pi an chim ka ti lengmang kai cu. Kan sining ah an chim kho lo. Joseph sining lawng an chim kho. Rak ruat hmanh u, hi kong te rak ruat hmanh u. Zoh hmanh u, Joseph kong ah khan an chim len, an chim len. Joseph ca lawng an pem. Lai miphun, Chin miphun hna kan caah an pemh lo, an pemh lo. Faro kan tluk lo tinak. Ha tuah hmanh u. Faro kan tluk lo. Nihin ah Lai miphun, Chin miphun hna thimmi miphun kan ti, Pathian fa kan si kan ti nain kan tluk lo Faro. Faro cu zeidah si? Bawipa nih nangmah an thim. Nangmah an theihtermi cu, nangmah an hngalhtermi cu, nangmah nak a fim deuhmi cu an um ṭung lo. Hi hruai ding ah hin nangmah pei Pathian thlarau hna nih an umpi mi si cu. Nangmah nih kan hruai ti cu. Kha tuah hmanh u. Lai miphun, Chin miphun hna, a mak tuk e, a mak tuk e. Reverend Dr. Thai But mi hna, kan mifim thiam hna, nanmah tein ṭum zok u. Ṭum zok law Bawipa zaangfahnak te nan hmuh khawhnak ding mu. Nan lungṭhum u. Tuah hmanh u. Kha cucu nan van theih khawhnak ding ah cucaah cun cucu nihin ah hin Pastor James Van Neih Lian hin kan caah rian ṭuan cuahmah mi si timi zong theihter kan duh hna. Bawipa na zaangfah lai, lungthin ruahnak onpiakmi hna kha cucu an kal thluahmah te lai. Bawipa nih rian a ṭuan cu mu, zoh hmanh u. Pastor James Van Neih Lian hi bu ngan piah Bawipa nih a chuahter lai. Bu nganpi pek lai. Bu ngan minung tampi a chuahter lai i cucun zeidah um lai ti si ahcun zoh hmanh u. Bawipa nih thil tuah duhmi cu kan duhmi mu Lai miphun Chin phun hna Bawipa nih a kan duhpiakmi nun cu kan hrawmh ve hna la mu kan chim rih hna la. Pastor Van James Van Neih Lian hi Bawipa nih minung pek lai i bu nganpi si lai i Cuticun Bawipa nih lungthin ruahnak a on piakmi hna kha luatter damter a duhmi hna kha an va fuh lai i an va fuh lai i an rak dam thluahmah lai. An dam lai, bu nganpi an chuah lai. Cu chung cun zeidah a ra lai? Nan thei maw? Kan na fimthiam hna rak ngai u. Kha kan mifim thiam Reverend Doctor hna atu tiang ah zeihmanh thei lomi hna rak ngai hmanh u. Cu chung cun cu Pastor James Van Neih Lian chung cun an rak chuah te lai i Khrihfabu a thar tein a dirh dingmi Bawipa Thiang Thlarau lamhruainak bak in nung dingmi lam Bawipa aw theimi Bawipa aw ngaimi Thiang Thlarau lamhruainak a zul thiammi an chuak lai i an dirh thluahmah te lai an dirh thluahmah te lai. Cucu kan duh tukmi cu hi kan ram a um lo, ram chung ram leng um lo, kan um an ti lai, ministry kan dirh an ti lai, nemmam a chuak lo, a chuak rih lo, chuak lo. Cucaah cucu a chuak dingmi kan caah rian a ṭuantu cu Kawlram ca lawng si lo, Lai miphun Chin miphun hna ca lawng si lo, vawlei cungpi vawlei cungpi ca si cu. Cucu Bawipa nih on piak paoh kal thluahmah si ko la cu. Kha tuak hmanh u. Atu cu zeidah si? Bawipa Thiang Thlarau nih lamhruaimi kan si ti lo cu mu. Kha cucu nan van theih khawhnak ding ah cun Bawipa bia a ngaimi Thiang Thlarau lamhruainak a hngalthiammi nih Khrihfabu mipi kan hruai lo ruangah ti kan hruai lo ruangah zeidah chuak? Van le vawlei kar i a ummi thlarau ṭhawnnak uktu nawl nan ngeihnak le ti nan zulhnak cu an si. Cu thlarau nih cun ti Khrihfabu hi ti atu cu a uk hna timi hi Bawipa nih a van ka chawnhmi Efesa chungin le mah cun zeidah si? Rom a ngan pariat a hme pakhat pakua chungin Lai miphun Chin miphun hna nih kan theih khawhnak ding ah khan cucu Bawipa nih a kan chimtermi si ca hin hihi ṭha tein ruat hmanh u. Hi kong te hi ka nolh ko rih lai. Ka nolh ko rih lai. Lai miphun Chin miphun hna hi cu thlarau ṭhawnnak uktu nawl cu kan ngai lo ti nan ruah sual lai. Cucaah cun nihin ah zoh hmanh u, siknalhnak ka ti lengmang, siknalhnak kan nei kho ti lai lo ee tiah ka timi te hi ka van peh rih ko lai. Zei pak siam zoh hmanh u law ṭha te hi ka ruah piak u law hehchat kai hlawh kai vamh i hehchat evangelist pastor kan mifim thiam hna tiah ka timi hi hmak ka pe hlah u. Ṭha tein hmak pe u ti kan duh hna cu nan sining ka chimmi te tu kha vei ah hmak pe u. Zeitindah Bawipa nih a ka chimter timi te kha a hlawh i kai vapmi te hna kha ai hlok tuk ee, a au tuk ee, khuang tuk ee timi kha hma ka lak piak sawh hlah u tiah kan nawl hna. A ruang cu evangelist, pastor Khrihfabu pastor ka timi te kha cu kan chimhmi hna te Bawipa nih a chimtermi te kha mah kha te kha nan tlaih hau timi te kha theihter kan duh hna. Hihi zohhmanh phungphai nan phungphai sining ka chimmi te hi tlai u hihi i sikngalh khawhnak nan nei ti la lo. Zeidang ai hlok tuk i kan ngai kho lo nan ti zongah nan i sikngalh kho la lo. Kan chimh bak hna hi biachim holh rel ka thiam lo nak hi nan i tlaih sual si ahcun kan thei lo ee ai hlok tuk ee ai vam tuk ee a thinhung tuk ee ai hlok tuk ee nan ti si ahcun nan i siknalh kho fawn la lo timi hi Bawipa bia theihter kan duh hna. A ruang cu a chim zia rel zia ka thiam lo nak tampi kan chimh hna. Ka lungthin hi a khah tuk tik hin zei ti a hlawh te hna ai hlok kan ti ko hna. Cu nan fiang tuk ko cu mu nan fiang tuk. Asinain kan chimmi Bawipa nih a kan chimtermi biafang tu kha zoh hmanh u nan theih ko mi te kha nan hna cheh ve hlah timi te kha van theihter hna hna ka van duh. A ruang cu kan khua le kan ram ram chung ram leng mi hi atu i Bawipa nih a pekmi hi Khrihfabu pastor hruaitu hna tiang te ti mah cucun Reverend Dr. But in nihin ah heh chet tiah online in thawngtha chim cuahmah mi Khrihfabu chung nan auh cuahmah mi hna hi zoh hmanh u. Hi thlarau ṭhawnnak te van le vawlei kar i ummi thiang thlarau ṭhalo ṭhawnnak uktu nawl a ngaimi si cu. Cucu zoh hmanh u, cuti cu kha nan sining te ka chim kha mu. Signal ngah te lai maw? Ruat hmanh u. Kha pakhat te ko. Cu thlarau nih cun atu hi uk hna. Khrihfabu pastor hruaitu hna mipi kha signal na um khawh lai lo nak ding cu cu thlarau nih cun an uk hna kha ka chim te ka chim te kha kan chim ko hna lo maw kan chim hna te cu thlarau nih cun an uk hna caah nan duhmi paoh nan tuah nan duh paoh an tuahter hna. Ha, cucu kan chim ko hna lo maw? Kha tuak mu, a kan chim lo kan thei lo e, kan upa te nih kan reverend doctor hna nih a kan hlen, kan evangelist hna nih a kan chim lo, kan pastor hna nih a kan chim a kan cawnpiak ṭung lo. Bible hi raldoh te hna lai nawn te hna hi um ko cu te. Nan ti khawh lo nak dingah Bawipa nih an chimh lengmang hna hi mu. Bawipa nih a kan chimter lengmang hi. Pastor hna nih pei biakam hlun ah ral do um ko tiah a kan ti hi ti zong kha signalnak nan nei kho ti la lo. Biakam hlun ral doh kha lenglei ral dohnak Bawipa nih fialmi hna si. A fialmi hna hmanh ah Bawipa nawl ngeih lo si ahcun ral tei cu chim hlah. Ziah Babylon kum 70 tiang hmanh sal an tan khan an theih ko ṭung. A karlak ah zeitluk in dah an hrem hna timi kan chim lengmang ko ṭung. Signalnak nan nei kho la lo. Kha kan chimh rih hna mu. A taw kan chim dih, a lu kan chim dih. Ha tuah hmanh u. Atu cu Bawipa Jesuh nih ral do a kan fial ti lo. Bawipa Jesuh hi kan zumh kan ti nain a bia kan ngai lo. Kanmah lungthin ruahnak kan kal, Thiang Thlarau lamhruainak kan kal duh lo. Bawipa nawl kan ngaih lo ruang nan tuhmi theitlai nan zun lai timi kha kan zun cuahmah mi kha sual ngaihchih kir ding kha an i kirpi hna lo timi zong kha kan i chimh hna. Evangelist zong nan i chimh hna lo, an i kirpi hna lo timi kan i chimh hna. Signalnak lam nan nei kho la lo. Zia evangelist kan rak duh tukmi hna nih a kan chimh ṭung lo. Nan ti zong ah a ngah lo, a ngah lo. Evangelist hna nan sining an i chimh hna lo tiah Bawipa nih a kan auter ko, a kan auter ko. Ha, Khrihfabu pastor hna nih an hruai hna a ping ah lainawnnak mithahnak ah an pa rian an ṭuan. Van le vawlei kar ummi thlarau ṭhawnnak uktu nawl an ngai. Cu nih cun a uk hna, a fialmi paoh an tuah. An lungthin duhmi paoh khan tuah. Ha, cucu fiang tuk kan chimh hna. A kan hlen timi kha mipi zong rak ruat u. A kan hlen timi aw kha Bawipa sin nan chuahpi tikah hin nan chuahpi kho la lo. Cu nan chuahpi lengmang ko a si ahcun Bawipa nih ka dirter te sula te. Nan hmaika ṭhut buin ka chimter te sula te nan na signal kho lai maw? Kha tuak hmanh u. Hi tluk in kan chim evangelist hna nih an i chim an cawnpiak hna lo. An i hlenmi hna zong hi pastor hna zong an cawnpiak hna lo. An phaisa lawng an lak. Khrihfabu phaisa lawng an lak. An chuahpi. An i hlenmi hna an chim ti hna lo. Thong an i thlakmi hna an i chuah ti hna lo tiah he ka chim ko hi aw. Ka chim ko hi. Fak deuh in kan timi hna kha nan i lak sual si ahcun cucu santlaihnak um hlei la lo cu. Nan sining te kha Bible he bak Bawipa nih hehchat a ka chimter ko hi. Bible kha evangelist an lak le hehchat an chimter i nihin ah nan sualnak pakhat hmanh an langhter lo cu. Bible ca nan rel duh lonak te hna an langhter ko la cu. Zeidang pi kha an chim ko la. Zei ruangah kan rak chim tuk cang kha a hawi ah na cang ve timi kha Khrihfabu a hawi ah na cang ve hlennak an tong ve timi kha kan hnu zarh ah ka chimmi cu zeidah si ti si ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih hi kan siangpahrang hi a bia kan ngaih kan zulh ahcun te zeidah si amah zummi kan si timi ka rak chim. Amah ta kan si. Cun a bia cu kan chung um timi ka rak chim kan hnu zarh ah. A bia cu kan chung um tinak cu bia cu biatak si. Cu biatak cu Jesuh si ee. Jesuh nih a zungzal kan umpi hna timi kha ka rak chim. Cun Thiang Thlarau kan pek hna lai timi kha Thiang Thlarau kan pek hna lai, ka Pa bawmtu ka hal lai i Thiang Thlarau an pek hna lai tiah timi nih khan kan chungah a kan umpimi kha a kan hngalhter bak. A kan hngalhter. Bawipa duh le duh lomi a kan cawnpiak i Bawipa ṭih a kan cawnpiak i zohhmanh hngalhnak kan ṭhang timi ka rak chim. Cun pakhat cu zeidah si? Nan rak a ngaimi nan tlawm tuk caah zohhmanh ka nawl rih lai. Kan Bawipa Jesuh Khrih kan Siangpahrang hi a bia kan ngaih lo, kan zulh lo a si ahcun zeidah si? Amah zumtu kan si lo. Kan si rih lo tinak khi mu. Nan theithiam maw? Amah ta kan si lo tinak. Amah ta kan si rih lo tinak. Zeidah si? Kan chungah khan lainawnnak atu Lai miphun, Chin miphun hna kan sin atu kan lungthin duhnak ruahnak kha vialte lainawnnak, lihchimnak, hlennak, firnak, a phun va cung paduhnak kha te nu cung paduhnak hei a phun phun ṭhat lonak vialte kha cucu kan zulh cuahmah hna. Ha, cucu bia cu ti Satan si e ti. Cucu Satan nih mit hmuh lo kan chungah um timi kha kan hnu zarh rak a chim. Cu thlarau cucu Satan nah kan umpi. Cu bia cu Satan si. Lihchim lai nawpa si i cu a min ah Satan si. Cucu thlarau nih cun mit hmuh loin a kan umpi tinak si. Cu nih cun a kan uk i a kan control i a duhmi paoh tuahter hna. Cu kong cu ka rak chim. Cucu nihin ah kan theihter ṭhan hna, kan theihter ṭhan hna. Cutluk in Lai miphun Chin miphun hai fiang tein Bible a kal ning te Bawipa nih a kan cawnpiak ning te kan chimh hna. Asinain nihin ah evangelist le doctor reverend ai bunh pawl nih Bible hi chat an chim sek i an palh lengmang ko, an palh lengmang ko. Sining tein chim kho lo. Lai miphun le Chin miphun le Bible Pathian bia karlak hin an nalh lengmang, an nalh lengmang, an nalh lengmang. Cu rak thei u, rak thei u. Nan thinphang hlah timi Bible tete hna kan chim cu mu. Nan thinphang hlah kan umpi. Nan theih lo ca cu tuak manu. Cu ca cun nihin ah nunnak lam i kal ve na duh si ahcun, nun na duh ve si ahcun, cu thlarau nih hruai na duh ve si ahcun, zeidah si? Nihin ah Khrihfabu phungphai vialte hi nan hrawh dih ha. Nan hrawh dih, nan kaltak lawng lawng ah Thiang Thlarau nih nunnak lam an hruai khawh hna lai timi hi ca an duh hna. Hi nunnak lam i kan kal khawhnak ding ah hin Pastor James Van Neih Lian hi kan ca rian ṭuan cuahmah mi si timi theihter kan duh hna. Thazaang pek ding, thazaang ka pek duhmi cu ramchung ramleng ah kan khua le kan ram ramchung ramleng hin Pastor James Van Neih Lian lawng lawng pakhat lawng lawng hi Bawipa nih a ka pekmi si. Thazaang pek ding, thla zong ka campiak khawhmi, a min bak chimmi thla ka campiak khawhmi cu Pastor James Van Neih Lian lawng lawng si. Timi hi Lai miphun Chin phun ha theihter kan duh hna. Kan pastor mifim mithiam hna mu Reverend dak ṭhai bunhmi hna evangelist vialte hna cu hlan ah thong hnih kum 20 tanglei i vialte Bawipa nih hman vialte hna nihin ah bochan awk pakhat hmanh an um lo. Thlacam piak awk zong khi min te chim awk zong khi nan har tuk. Zoh hmanh u, cu tiang cu ka van chim rih ko. Pastor James Van Neih Lian lawng lawng hi mino te le si fawn. Zoh hmanh u, hi thlarau ṭhalo rianṭuannak a dohtu a siapa a mak tuk, a mak tuk. A siapa sinah a kal tawnmi khi kan hmuh tikah khin amah tuk khuaruahhar in Bawipa nih umpi selaw khuaruahhar in Bawipa nih ṭhawnter seh ti a caan thla kan cam thla kan cam. Bawipa nih khuaruahhar pi bu nganpi pek lai i cucu khuaruahhar pin a pekmi Khrihfabu zong cu Bawipa nih a kan hmuhter caan a phan lai timi zong kha tette khan ka duh. Bawipa nih zeitluk in dah te Bawipa nih duhnak te a hngalthiammi caah cun cucu ai dawh tukmi si. Bawipa nih a tuahpiak dingmi hi ai dawh tuk i bu nganpi pek lai i cu bu cun hmun kip ka kip ah ai ṭhek lai. Bawipa duh ning in a nungmi kha Khrihfabu a dirhmi a thar te Thiang Thlarau lamhruainak a zulmi an chuak cang lai. Cucu kan thlacamnak Bawipa sin i a si caah hin Bawipa nih khuaruahhar in Pastor James Van Neih Luan Van Neih Lian zong hi thluachuahnak tampi in pe selaw khuaruahhar in Bawipa nih a chimhmi hi tling selaw cuticun bu nganpi ah chuak ko hna seh timi te kha Bawipa sinah kan thlacamnak si. Bawipa nih thluachuahnak pe ko hna seh. A innchungkhar a fa Bawipa nih thluachuahnak pe hna seh law khuaruahhar pin Bawipa ṭhawnnak he khat ko hna seh. Ral doh thiamnak tiang zong Bawipa nih pe seh law thlarau ṭhawnnak doh khawhnak thal a cang Bawipa nih khuaruahhar pin pe ko seh timi te kha van chim ta van duh. Lai miphun Chin miphun hna zong nih hi bantuk tein Bawipa nih a kan chimtermi hi kan theih tikah hin nunnak lam a zulmi te kan si khawh nakhnga lungthin ruahnak zong hi i thleng ko hna usih timi te zong ka van i chimh hna. Thihnak chungah kan um cuahmah mi te hna hi nunnak chungah i ṭhial ko cang hna usih. Bawipa zaangfahnak a um rih. Hi a ummi chung kan i ṭhial lo si ahcun cucu zeitindah kan celh lai? Thlarau lei thihnak kan um peng ko si ahcun zeitindah kan um lai? Zia Bawipa nih a kan chimter lengmang hi kan sining fiang tein a kan chimter, silhnalh awk ṭhalo tein a kan chimter lengmang ca hin nunnak lam a zulmi te kan si khawh nakhnga cu nunnak lam kan zulh khawh nak ding ahcun kan phung le kan phai le kan mang vialte le kan kal tawn ning le kan democracy le kan kut thlir ning le kan duh ning paoh in a fim a thiam a cawng ti in kal si lo, thleidannak a khatmi si loin Thiang Thlarau lamhruainak tu nunnak lam a zulmi kan si khawhnak ding tu ah khan Thiang Thlarau i kan i mer khawhnak ding tu khan phungphai a hlawmi te kan zulh tawnmi lam ṭhalo vialte kha a hlawmi kan si khawh nakhnga Jesuh min in thluachuahnak kan pek hna.